Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura, i d-yuɣalen ass-agi n wass lḥedd 12 furar 2023, akka srid seg Tizi Uzzu, anda ad d-nawi isallen ineggura, ladɣa ayen yeɛnan tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, akked iɣenni ddabex uḍar en général di tmurt n Lezzayer. Llan kra n les matchs, ad d-nawi le classement, ad d-nawi kra n tlufa nniḍen. Ad nebdu, bien sûr, ɣef la JSK, lexbar akini, iḍelli déjà lemḥawen-id akka ciṭuḥ, nniɣ-awen azekka ad nuɣal ɣef yiwet n temsalt n slat, ur numin ara abrid amezwaru, imi d-nnan belli asleɣmay Milud Ḥemdi ur yelli ara di le bon, voilà, ixaṭer ur yekkalifyi ara, ur yesɛi ara la licence pro, neɣ la licence CAF A, yesɛa-tt, meɛna dɣa ur yesɛi ara la licence CAF A, yesɛa une licence nniḍen, l'UEFA, mais mačči d tin iwumi qqaren pro, professionnel, neɣ amek. Ɣef wayakini, donc, ɛla ḥsab akken i d-yewwi ass-akini deg uɣmis n Compétition, yeḥḍer dinna uneɣmas n Compétition, yenna-d, donc, netta ur yeḥḍir ara, am wakken tuɣal-d temsalt am tinna n Zelfani zzman, tuɣal-d i tikkelt nniḍen la JSK, acuɣef, amek i d-ttawin akkagi yimḍebbren, ur ttarran ara ddehn-nsen ar temsal-akini, normalement tɛedda ɣef uqerruy n tnemhalt iɛeddan n la JSK, tikkelt-akini ad vérifyin leḥwayeǧ-akini, ad steqsin, imi ara ẓren timsal am tikkini, ilaq ad tent-vérifyin, ad tt-vérifyin mi ara d-awin les joueurs. Nekkni, apparemment, ayakini ur d-yettili ara. C'est dommage pour la JSK. Donc, voilà d acu i s ara d-nebdu, yeffeɣ-d usali-akini i d-yeqqaren belli, donc, Milud Ḥemdi, il n'est pas qualifié bac ad yili d l'entraîneur, ɛla ḥsab ayen texdem la CAF, la CAF, d la CAF i iferḍen leḥwayeǧ-akini, ma la FAF, la FAF, il y a pas de problème, meɛna la CAF, nettat tuqem-itt, texdem tamsalt-akini. Ad d-nesmekti kan diɣen ɛla ḥsab ayen i d-yewwi yiwen uneɣmas yettwassnen, Samir Leɛmari, yenna-d ma yella Ḥemdi di asmi yella di l'USMA, yuqem yurar akkagi, yella l'entraîneur, il est bon, teqbel-it la CAF i teswiɛt-nni d l'USMA, meɛna deg yimir ar tura beddlen leqwanen n la CAF. Donc, imi ahat d ayen ifi yettkel, il va être qualifié, taggara, am d-yewweḍ wass-nni, akken yeqqar Lewnis Ayt Mengellat, ad t-idker Rebbi s lxir, yewweḍ-d wass-nni, nettraǧu s tuffra. Voilà. Donc, malheureusement, voilà lweḍɛiyya nniḍen ideg i tekcem la JSK. Aṭas les réseaux i d-iheddren fell-as, aṭas les sites sérieux i d-iheddren ɣef temsalt-akini. Meɛna, mebla ccek, ad xedmen lmeǧhud-nsen, amek bac ad t-qualifyin. Donc, netta yesɛa la licence UEFA, mais ur yesɛi ara tin pro. Voilà, donc, tinna i tcerreḍ la CAF. Ilaq ad tesɛuḍ une licence UEFA pro, neɣ akken, amek i s-neqqar, les fédérations nniḍen, diɣenni amek i tent-ferḍen. Donc, voilà d acu i fi bɣiɣ ad nebdu yes. Ad nuɣal ɣer temlilit n yiḍelli, dima, anda, donc, aɣbel akini ad yeqqim, ay ma yefra-d s wudem unṣib, ma yella-d kra, bien sûr, ad d-nuɣal ɣur-s. Ad nuɣal tura ɣer temlilit n yiḍelli, dɣa Milud Ḥemdi yewwi-d awal zdat tɣamsa, imi tekfa temlilit ulac ar ulac, gar Petro Athletic Luanda akked la JSK. D acu i d-yenna Milud Ḥemdi? Yenna-d akken belli aṭas i yettrajun ad nexṣer rebɛa neɣ xemsa yiswiyen ɣer ulac. Taggara, atan tfuk temlilit, ulac ar ulac. Yenna-d le nul akini, il est équitable, yeɛni kif kif-it, d lɛali-t i la JSK u d lɛali-t diɣenni i terbaɛt akini n Petro Athletic Luanda, yenna-d il est équitable, meḥsub iɛdel-iten, donc yenna-d, donc ayakini, c'est normal diɣenni la JSK mi texdem nnul akini, imi ara nwali la qualité n l'adversaire, yeǧhed l'adversaire, u diɣenni les conditions climatiques i yellan dinna, lḥamu akked l'humidité i iḍurren imyuraren n la JSK. Yenna-d ɣef wayen yeɛnan imyuraren, yenna-d Kamwaki, akken teẓram, yerraṭi, ladɣa yiwen n ratage weḥd-s face à face d ugardien, yewwet abalun, ur t-yewwit ara même pas daxel les bois, yewwet-it ar la touche, lweqt ideg yezmer imahat ad yesɛeddi abalun i Buɛaliya, ad yili d Buɛaliya yellan rrif-s, yaṭaki-d lǧiha nniḍen, yernu c'est pas un hors-jeu. Donc, malheureusement, ur yexdim ara akkenni, il a préféré ad yettiri, taggara yessufeɣ-it berra n unnar. D acu i d-yenna diɣen i Ḥemdi? Yenna-d belli la défense teǧhed, le bloc défensif il est solide. Ayakini yessuɛed-it imi d-uɣalen imyuraren yellan blessin, akked Suyad akked Buḥkak, bien sûr. Voilà d acu ara d-nini, timlilit tɛedda menɣir les incidents-nni bac ad rzun ɣer unnar retardin ɛla ǧal tisura n tewwurt bac ad ffɣen ɣer deg usensi, i l'hôtel. Ayen nniḍen iɛedda akken iwata, d timlilit i d-yeḥḍer l'ambassadeur n tmurt n Lezzayer dinna di l'Angola, Mass Abdelhakim Mioubi. Diɣenni, donc, yeɛreḍ-iten-id ar imensi imi fukken, voilà. Donc, ad d-nini kan diɣenni timlilit tɛedda akken iwata, y a pas, ulac une grande tension gar les joueurs-nneɣ. Nwala kan Geṭṭal, netta yuɣal-d avec un avertissement i s-yefka l'arbitre di dqiqa tis 43. Voilà d acu ara d-nini ɣef temlilit n yiḍelli. Tura timlilit i d-itteddun d timlilit gar la JSK akked Lwidad de Casablanca. D timlilit ara d-yilin, akka d-twalim dakini, surfet-iyi. Voilà, d timlilit ara d-yilin ass n 17, donc, furar akini, ɣef 8 n yiḍ, tmeddit, akka d-twalim dihina, Lwidad n Casablanca atan deg umkan wis sin, d tarbaɛt, attan deg umkan wis sin di championnat n tmurt n Lmerruk, deffir les FAR n Rabat, tesɛa 32 tneqqiḍin, turar 16 temliliyin, terbeḥ tesɛa, texdem xemsa les matchs nuls, akked texser snat temliliyin. L'attaque-ines tewwi-d 18 les bons pour, les bons, les buts, i bɣiɣ ad d-iniɣ. Donc, 18 bons pour, buts pour et 8 buts contre. Wwin-as-id tmanya les buts. Voilà, d yiwet terbaɛt ara iṣeɛben i la JSK, bien sûr. Voilà d acu ara d-iniɣ, ad ɛawdeɣ ad d-vérifier kan ma yella ṣṣut yetteffɣen akken iwata. Azul Étoile n Afrique du Nord, JSK Amaziɣ Ali, lɛeslama-nwen, azul fell-awen. Donc, voilà d acu ara d-iniɣ ɣef temlilit n yiḍelli, pratiquement c'est ça. Tuɣal-d avec, tuɣal-d terbaɛt n la JSK s match nul akini. Aṭas n wid i d-yeqqaren d lɛali-t i la JSK. Xas akkenni, iɣaḍ-iten lḥal ɣef les ratages-nni, ladɣa win n Mwaki i yerraṭi, akka wen-id-nniɣ, face à face, malheureusement, yerraṭi-t Mwaki. Voilà d acu ara d-nini ass-akini, pratiquement, D aya i d-ḥawceɣ. Ad d-uɣaleɣ imahat ɣer le championnat. Ass-agi tella-d temlilit Lmuludya n Wehran akked, Lmuludya n Wehran akked, surfet-iyi, ṭṭfeɣ-d anda qqlent, Lmuludya n Wehran akked, surfet-iyi, surfet-iyi anda qqlent. Voilà. Qqimet-d yid-neɣ dqiqa, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Surfet-aɣ, ha? Xelḍen-iyi tewriqin. Tanemmirt. Ufiɣ-tent-id tewriqin yettwaɛerqen dakini, ass-akini, tura Lmuludya n Wehran akked Larebɛa, terbeḥ Lmuludya sin yiswiyen ɣer yiwen, d ayen i d-yefkan le classement akini, ara d-twalim dakini. Voilà, le classement ar wanda yewweḍ tura. CRB atan deg umkan amezwaru, 37 tneqqiḍin, CSC 30 tneqqiḍin deg umkan wis sin, Muludya n Lezzayer deg umkan wis tlata, 26 tneqqiḍin, Sṭif 26 tneqqiḍin, voilà, la JS Saoura deg umkan wis xemsa, 25 tneqqiḍin, Muludya n Wehran i yellan niqal deffir akya ar rrif n JSK, i d-yulin ɣer wemkan wis setta. Voilà, donc, ma la JSK attan deg umkan wis 15 s 12 tneqqiḍin, Paradou tuẓ ar zdat s 16 tneqqiḍin, Cclef tuẓ un peu plus, 17 tneqqiḍin, xas Cclef tesɛa match en retard d la JSK, akken teẓram. Lbeyyeḍ diɣen nettat tesɛa match en retard, nettat d l'USMA. Attan quand même deg umkan wis 12, 19 tneqqiḍin, Larebɛa i ixesren ass-akini tesɛa 19 tneqqiḍin. Bac ad tesqeḍɛeḍ la JSK, ilaq ad terbeḥ JSK snat temliliyin bac ad teqḍeɛ Larebɛa, bac kan ad twalim, c'est difficile, c'est difficile le classement n la JSK, vraiment diri-t. Axaṭer bac ad teqḍeɛ ar umkan akkenni n Larebɛa, ilaq ad terbeḥ snat temliliyin, u Larebɛa ad texṣer snat temliliyin, bac imahat ad teqḍeɛ. 12 plus 6, 18, u yernu ur tt-id-teqḍeɛ ara. Tesɛa 19, ad txaṣṣ yiwet tenqiḍt. C'est vraiment, ça va être terrible, amek ara texdem la JSK aseggas-akini, icebba-d Rebbi, ula d nekkini yebda yekcem-iyi ccek. Je suis le plus optimiste n gar-awen, imahat ad tettwalim-iyi-d ttaḍsaɣ, xeddmeɣ le courage, xeddmeɣ, mais pour la première fois yekcem-iyi ccek, ḍemɛeɣ la JSK ad d-tuɣal, c'est possible, mi ara twaliḍ le classement n Lmuludya n Wehran, amek terbeḥ kra n temliliyin tuẓ-d ar zdat, mais malheureusement la JSK tesɛa un retard d ameqqran, un retard d ameqqran, 12 tneqqiḍin par rapport ɣer trebbuyaɛ nniḍen ar zdat, taneggarut deg-sent tesɛa 19 tneqqiḍin. Tezmer ad teqḍeɛ Cclef, Paradou, tezmer ad tent-id-teqḍeɛ, Lbeyyeḍ, Larebɛa, ça va être difficile, Magra 20 tneqqiḍin, Biskra 21 tneqqiḍin, ça va être difficile bac ad tent-id-teqḍeɛ. Nettmenni lxir ɛla kulli ḥal i terbaɛt n la JSK, d aya ara d-iniɣ, c'est vraiment terrible lḥala-agi i tekcem la JSK. Voilà, donc, tura, imi d-nehder ɣef la qualification, est-ce que diɣenni la JSK ad tqualifier les joueurs-nni-ines nniḍen? Akken teẓram, imyuraren igerrzen, yewwi yis ar dihina Adam Rejjam akked, amek i s-qqaren, Mɛeṭṭellah, yewwi-ten yid-s Ḥemdi, parmi les 21 yewwi ar dihina, meɛna ur ten-yesselɛab ara, ur d-kcimen ara même pas comme remplaçant. Imahat ikcem-iten ccek diɣenni, ils sont pas qualifiés, ça va être difficile pour la JSK. Ggran-d sin diɣenni yimyuraren, Racid Ayt Ɛetman akked Samir Smajlagic, diɣenni wikini, est-ce qu'ils seront qualifiés neɣ xaṭi, ur neẓri ara. Yeffeɣ-d lexbar ass-akini belli Samir Leɛmari, mačči Samir Leɛmari, mačči d wakini, mbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣur-s, temsalt-akini. Voilà. D acu nniḍen i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ɣef Lwidad de Casablanca. D-uɣaleɣ ɣer Lwidad de Casablanca, d wara turar la JSK di 5 juillet. Donc, ad yaɛer la réservation i les supporters de la JSK, axaṭer ad ruḥen sya u sya. La réservation, elle est par une plateforme électronique. Donc, yecba aṭas n wid, ula d Lmuludya n Lezzayer, dɣa le CRB, même CRB, iḍurr-iten wayakini, Lmuludya diɣenni, la réservation, les joueurs par internet. C'est difficile. Mazal sont les mentalités bac ad ttawin, ad xeddmen les réservations akini, lweqt ideg 5 juillet, yimpozi-tent. Lmuludya n Lezzayer tejbed-d, ɛla ḥsab ayen i ɣ-d-yewwḍen, i nwala di tɣamsa diɣenni, nnan-ak belli amek ara xedmen, axaṭer chaque équipe qui reçoit, tarbaɛt ɣur ara d-terzu tayeḍ, tesɛa lḥeqq ad tawi un nombre de billets kter tayeḍ. Amek ara tent-xedmen? Amek ara ɛedlen temsalt-akini? Par exemple, la JSK, les supporters-ines, mi ara rzun ar dihina, amek? C'est un problème. Wulfen yimdanen, ttaɣen-d atiki ar lguichet, umbeɛd ad kecmen. Ma yella ur s-yeɛǧib ara lḥal, neɣ ibeddel lḥal, neɣ yuqem, yezmer lḥal ur yettruḥ ara. Donc, mi ticki ara d-yaɣ akkagi par voie électronique, ad s-kkes idrimen-is ad ruḥen. Umbeɛd, c'est un problème pour les équipes, surtout bac ad ḥeḍren les supporters. C'est un vrai problème, il fallait le débat, bien sûr, ussan-akini, mačči ḥaca la JSK, CRB, Lmuludya n Lezzayer, l'USMA, l'USMA, diɣenni, bien sûr, la JSK, tikini, i d tirbuyaɛ i d-ittekkin i Tefriqt, ḥaca Lmuludya, Lmuludya nettat tetturar le championnat. Voilà. Donc, d waki i d aɣbel i fi bɣiɣ ad d-awiɣ awal. Inwet-aɣ-id kunwi, amek i tettwalim tamsalt di les commentaires yid-neɣ, ma tebɣam ad d-tawim kra n commentaire ɣef wayakini. Yaddadan ikcem-d, Saɛid, lɛeslama-k a Saɛid. Voilà, ur tettut ara, xedmut j'aime. Maca ad fecleɣ, ad fecleɣ, ad bdiɣ fecleɣ. Yeɛni, parce que ur bɣiɣ ara diɣenni ad jerḥeɣ kra n wid i d-ittɣiman yid-neɣ, bɣiɣ ad teqqim la relation yid-wen. C'est pour ça, wamma, akken qqaren akkenni, aṭas tlufa nniḍen nezmer ad tent-nexdem, ad nerzu ɣur-sent. Donc, mazal neṭṭef, neẓra llan wid i d-yettwalin, xas ur d-ḥdiren ara akka yesrid, ḥeddren-d, ttwalin la vidéo, mi ara tfak la vidéo yakini, ad tt-id-walin, donc ttabaɛen d acu i nxeddem. Tura ad uɣaleɣ imahat ɣer terbaɛt n Buqbu. Terbaɛt n Buqbu yettkarbirin bien, tikkelt iɛeddan, bien sûr, tewwi-d, terbeḥ-d di Lexḍariya. Tewwi-d, terbeḥ-d sin yiswiyen ɣer yiwen, d iswiyen i d-yewwi Mebarki akked Belwennas. Donc, à l'extérieur, attan deg umkan wis, amezwaru s 40 tneqqiḍin, turar 17 temliliyin. Timlilit-ines i d-iteddun ass n ssebt, 18 furar ɣef 3 n tmeddit, deg unnar umenzu n Nuvember n Genduza, deg Uqbu, ad turar l'Olympique n Uqbu, nettat akked Lwidad n Rriyaḍi n Msila. Nettmenni-as ad terbeḥ ula d nettat. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, ifi, isi, imahat ad fakeɣ leqdic n wass-akini. Kan akka s lemɣawla, 22 minutes, c'est une prouesse. Voilà. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Surfet-iyi.